الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Закат бикьулеб къагӀида ва гьелъул кьолеб къадар. Имамасухъе гӀемераб закаталъе боцӀиги бачӀун, гьеб бикьулеб мехалъ, гьес мискинлъи ва факъирлъи, гьеб кӀиего сифаталалъун закаталъе мустахӀикълъун ругезе гьезул гьоркьохъеб гӀумруялъе гӀолеб къадар кьела. Гьоркьохъеб гӀумруги чиясул 62 сон бихьизабун буго. Гьезул гьоркьохъеб гӀумруялъе гӀолеб къадар сундул бугониги, босун цадахъго цинги гьезие кодобе кьелин абураб мурад гьечӀо. Гьелъул мурад буго, мискинав ва факъирав чиясе бекьизе ракь, босизе жо кьела, я гьебги бекьун магӀишат гьабейин абун. Абила. Гьоркьохъеб гӀумруялдасан ворчӀарав чи вугонани, гьединав чиясе цо соналъе гӀолеб къадар закаталъул кодобе кьела. Мискинав яги факъирав чи щиб бугониги хӀалтӀиялъул махщел бугев чи ватанани, гьелъие тӀагӀелги босун, хӀалтӀизе ва жиндиего магӀишат гьабизе ресал кьела. Даран-базар гьабизе лъалев чи ватанани, гьеб байбихьизе гьесда лъалеб дарамалъул къайи босизе гӀарац кьела. Лагъзал ругеб заман бачӀанани, гьезул тӀаде жоги къотӀун виччарав лагъасухъе ва налъиялде гъоркье ккарав чиясухъе закат кьолеб мехалъ, цӀехон лъазабун гьезул налъи бецӀизе жо кьела. Сапаралде унев чи вачӀараб мехалъ, гьесухъе гьев жиндирго мурадлъун бугеб бакӀалде ва гьаниса нахъе рокъовеги щвезе гӀолеб ва жив араб бакӀалде чӀун вугеб мехалъ бищун цӀикӀкӀун 18 къоялде гьабулеб, цинги 18 къоялъе гьабулеб гьоркьохъеб расходалъе гӀолеб къадар кьела. Гьаб буго гьасул нухаб яги жинца сапар гьабулеб бакӀалда боцӀи батичӀунани. Гьениб боцӀи батанани, гьеб боцӀи бугеб бакӀалде щвезегӀан гӀолеб къадар кьела. Гьесухъ кодоб дагьабниги жо батани, гьелда тӀаде камураб кьела. БоцӀин аб жоха, гьесул гӀарац жоха, ризкъиха, хӀайванал аб жо гуро. Гъазаваталде унесе кьола, гьезие унеб бакӀалде ва нахъеги щвезе ва унел бакӀалда рукӀунеб гӀанасеб заманаялъеги кигӀан мехалъ рукӀунел ругониги гӀолеб жо. Гьединго рокъор хӀалтӀулел лъимал-хъизаналъе квана-гьекъезе ва ретӀизе жоялъе гӀолеб къадарги. Гьезие цоги гьезул батичӀунани, тӀаде ярагъ ва рекӀине жо босизе жоги кьела ва гьеб нахъе руссун рачӀараб мехалъ гьезиего хутӀула. Ислам къабул гьабурал ва исламалда жанир жодор ракӀал щула гьарулезе имамас яги жинцаго закаталъул бетӀергьанчияс кьолеб бугонани, жиндаго лъикӀ бихьаразе лъикӀ бихьараб къадар кьела. Закаталъул боцӀи бакӀарулел ва гьелда сверухъ хӀалтӀи гьабулезе, гьезул хӀалтӀиялда рекъараб гьоркьохъеб ужра гӀанасеб жо кьела, мухь кигӀан кколеб халабунха. Закаталъе мустахӀикълъиялъул кӀиго сипат жиндилъ бугев чи вугонани, гьесие кӀиялдасанго цо сипаталалъун кьола цо нухалъ кьолеб закат. Мисалалъе, кӀиго, сапаралде унев чи вуго, цинги мискинчиги вуго, налъи ккарав чи вуго, кӀиго гьечӀищ гьанже. Кино кьела, цинги цоялъа кьела хавси, цинги цо нухалъ кьела гъози, лукӀиялъул бокьаралъухъ цоялъухъа. Мискинав ва тӀаде налъи ккарав чиясухъе, цин налъи тӀаде ккарав чи хӀисабалда налъи бецӀизе кьола, цинги хадуси закат бикьулаго гьесие мискинчи хӀисабалдаги кьола тӀасияб соналъха. Исана цо соналъ кӀиго батӀи-батӀияб, цинги статья, рабскера холдахъ батӀи-батӀияб къагӀидала кьолечӀо, цин цоялъун, цин цеве кӀанцӀ, масала, налъи бучес налъи гьечӀищха тӀаде кӀанцӀараб, гьеб налъи бугеллъун кьелаха, сапаралъ унев чи вугони, сапаралъ ине кьелаха, цинги мискинчиги гунарго тӀасияб соналъ кьолеб мехалъ, налъи, цинги цоги закат кьолеб мехалъха, закат сагӀалдин цонахъ кьолар жо гурлъул. Чанги гъоб боцӀа бетӀергьанчияс дир жакъа тӀубала лъагӀел, асас метер тӀубала лъагӀел, махиса закат кьолеб мехалъ кьелаха цин васиха. МустахӀикъазул тайпабазе закат гӀам гьаби ва гьезие гьеб бащад гьаби. Имамасухъе закаталъул гӀемераб боцӀиги бакӀарун, гьес закат бикьулеб мехалъ, гьесда тӀалъула киналго микьалго тайпаби ругеб заман бугонани, гьезие гьеб закаталъул боцӀи гӀам гьабун бикьизе. Цинги батӀа-батӀа къагӀида букӀиндас буго закаталъул гурищха, гьанже исламияб, цинги имамги вугев, исламияб хӀукумат бугонани, ва имамасухъе бакӀарана киназего закат. Бараб лъагӀел закат киназухъе бакӀарана, гӀемераб боцӀи гӀеларищха? Гьеб мехалъ гъоб микь, нилъеда бицунха закат щолел чагӀи микь батӀияб тайпа бугин абун. Гьеб хъвалеб буха, имамасухъе закаталъул гӀемераб боцӀиги бакӀарун, гьес гьеб закат бикьулеб мехалъ, гьезда тӀалъула, гьесда тӀалъула, киналго микьалго тайпаби ругеб заман бугонани, гьезие гьеб закаталъул боцӀи гӀам гьабун бикьизе. Ай киназдаго тӀад бикьизе ккола. Цониги цинги тайпа, цониги гъоб закат жидее щолел гӀадамазул цониги цинги гъоркь хутӀизе бегьуларо. Имамас закат бикьулеб росулъ яги шагьаралда закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул киналго тайпаби ратичӀунани, ратаразе рикьила. Мисалалъе, гъазаваталъ унев чи гьечӀо гьасал жани. Гьединго цоги-цогидал цинги ва микьгоялъул цинги лагъзал гьечӀо тӀад налъи жо къотӀарал. Гьединал чагӀи гьечӀин ругезе кьелаха, мискиназе кьела, факъиразе кьела, налъулазе кьела, гъозе кьелаха. Имамас закаталъе бикьулеб боцӀи цин шагьаралда ратун ругел аснапазе, ай, тайпабазе бащад гьабун бикьила. Цинги киналго шагьаразда ратарал тайпабазул киналго мустахӀикъал гӀадамазеги гӀам гьабила. Гьел чан ругеблъи лъали рикӀкӀине кӀолегӀанасел дагьал ратанани. Гьанже микьго гьечӀищха цинги гъолъул бикьу батӀияб жо буго. Гъолдаса, масала, щуго чагӀи, щуго батӀияб тайпа бугоха. Налъулар мискин вуго, факъир вуго, налъудал вугев чи вуго, мусафаралда ун чи вуго, цинги бокьараб, цинги щуабилги вуха, щуго масала тайпа бугони. Гъос закаталъе бачӀараб боцӀул щуго бащадаб къадар гьабизе ккола, щибаб тайпаялъе бащадаб кьезе ккола. Цинги щуабго тайпаялда жанир рукӀинарищха гӀадамал? Мискинал рукӀина 100 чи, факъир рукӀина 200 чи, гьагъадин рукӀинарищха? Цинги киналго шагьаралда ратарал тайпабазул киналго мустахӀикъал гӀадамазеги гӀам гьабила. Гьел чан ругелъи лъазе рикӀкӀине кӀолегӀанасел дагьал ратани, гьедин бажарулеб къадар батаниха. Аза-азар чи гъозул ватани, гьеб мехалъ киназеги гӀам гьабизе кколароха. Абу Давудица бицараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис буго, закат гьарун вачӀарасе гьес жаваб гьабураб: «إن الله لم يرض بحكم نبي ولا غيره في الصدقة حتى حكم فيها هو، فجزأها ثمانية أجزاء، فإن كنت من تلك الأجزاء أعطيتك حقك». Абу МугӀалайсалам аварагас гъосда закат кьена вачӀарав чиясдаха. МагӀна щиб гьелъул? ХӀакълъунго Аллагь разилъичӀо аварагасда ва авараг гуресдаги закатал рикьиялъулъ. Ай, ТӀадегӀан Аллагьас цинги закат бикьизе хӀукму аварагас гьабизе тезе, я цогидаца тезе Аллагь разилъичӀо. Гъос Аллагьас тун гьечӀо, гъозда тӀамун гъоб аварагас бортӀухъ бикьизе, я цогидас бикьизе, гьелда Аллагь разилъун гьечӀо. Гьес жиндицаго рикьана. Гьес гьел рикьана микьго бутӀаялде, гьездасан бутӀа кколезасан мун ватанани, дица кьезе буго дуе дуго хӀакъин абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, ай, жинцаго Аллагьас Къуръаналда микьаго чагӀазе кьейин абун, жинцаго бикьун буго, аварагасда цин тӀамун тун гьечӀо, Аллагь, аварагас бикьилдаги разилъун гьечӀин абун буго цинги гӀалайгьиссалам аварагасха. Росул закаталъе мустахӀикъал гӀадамал гӀухъи чӀварал ратани, ай, рикӀкӀизе кӀолел гӀанасел ратанани, имамасухъе кьечӀого, жинцаго закат бикьулев чиясги гӀам гьабун киназего щвезабила, гьелъие гӀолеб гӀанасеб къадар закаталъул гьесухъ батанани. Киназего росулел чагӀазе тӀад бикьизе гӀолеб гӀанасеб закат бахъулеб бугони, гӀезегӀан цӀикӀкӀараб къадар закат бахъизе ккола, гӀезегӀан лъикӀаб ресалда вичунани, гъозие кьела ас жинцаго. Гьес кьолеб закат дагьаб батанани, яги гьел мустахӀикъал чагӀи росулъ, яги шагьаралда кигӀан ругеллъи лъалареб хӀалда гӀемерал ругонани, мустахӀикъал гӀадамаздасан бищун дагьалги лъабго чиясухъе щвезабизе тӀалъула. Гьесухъ закаталъе кьолеб жо цӀакъго дагьаб батанани, цо чиясухъе кьун тарабги гӀола. КӀалбиччаялъул закаталъул сахӀал кьолеб мехалъги гьединго гьабила. Жиндирго цо сахӀ бикьулев яги хъизаналъулго кӀиго бикьулев чи ватани, цо яги кӀиго мустахӀикъасухъе кьун тела. Цо сахӀ лъабго чиясе щвезабулев кин вукӀинев? Жиндиргогун лъимал хъизаналъул лъабгоялдасан цӀикӀкӀун сахӀал рахъулев чияс бищун дагьалги лъабго бакӀалде щвезабила. Жинцаго маликас жиндирго закат бикьулеб мехалъ, щибаб тайпаялъул щивав чиясе кьолеб жо бащад гьабизе тӀалъуларо, гьезул хӀажат бихьун кьела. Киназего хӀажат бащадаб батанани, киналго ращад гьаризе гьесие суннатаб буго, жинцаго кьолеб мехалъха. Имамас бикьулеб бугонани, хӀажат бащадал гӀадамал ращад гьаризе гьесда тӀалъула киналго. Пакъирзаби ругонани, пакъирзабазул киназего хӀажатал рекъон бащадал хӀажат бугонани, гъозе киназего бащад кьезе ккола имамасха. Шагьаралда ругел мустахӀикъал рикӀкӀине кӀолел гӀанасел дагьал ругеб мехалъ, гьенир ватӀан кквечӀел гӀадамазе закат кьоларо. ВатӀан ккурал гӀемерал рукӀун киназего гӀам гьабизе тӀалъулареб хӀал бугонани, тӀаде рачӀараб батӀияб шагьаралдасан гӀадамазеги кьезе бегьула. Амма гьеб росулъ яги шагьаралда ватӀан ккуразе кьезе хирияб буго. Ва гьаниб чӀарал чагӀаз рачӀарал, цинги, масала, ватӀан кквей ккола, гьаниб лъагӀел балеб бунаниги, гьанив чӀезе рекӀалде чӀищиха, заманалъ ватӀа чи ватӀан кквечӀев чи кколаха. Гъодинал чагӀазасан цинги гьаниб жанибго чӀарал чагӀи цере гьаризе кколего, гьеб мехалъ гъол рикӀкӀине кӀолеб гӀанасеб къадар 10 чи, мисалалъе, гьаниб жанив чагӀи факъирзабазул ругонаниха, цинги гъо 10-асего кьела, гъо цинги гъози 10 чиясего гӀолечӀонаниха, гъози 10-асего кьела, ватӀан кквечӀев чиясе кьеларо. Закат накълу гьаби, ай, цогидал росулъ кьеялъул хӀукму. Закат бахъулеб мехалъ, гьеб бахъизе ва бикьизе тӀалъула, гьеб кӀалбиччаялъул закат батанани, жиндасан закат бахъулев чи вугеб бакӀалда. Инсул чӀей росулъ ва гьесул лъимер цогидал росулъ ратанани, кӀалбиччаялъул лъимералдасан бахъулеб закат инсуца живго вугеб бакӀалда бахъун гьенибго кьунани гӀоларо. Гьеб кьезе шартӀ буго Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀехьунеб заманаялъ, ай, гьеб закат тӀалъулеб заманаялъ гьеб лъимер бугеб бакӀалда ругел мискинзабазе. Жиндасан закат кьолев чиха, лъимерги букӀунаха, чӀужугӀаданги, чӀужуги букӀунаш росасул. Гъол жидерасан закат кьолел лъеца цебе кӀана гъоб. Жиндасан закат бахъулев чи кив, масала, хъизан-лъимал Махачкалалда тун ан вачӀарав чияс, кӀалбиччакъалъ гъол гъура рукӀав ан вуго. Гъоздасан закат гъубе кьезе ккола. Цинги мискинзабазеха. КӀалбиччакъалъуха. Бахъулеб закат хӀайваназул букӀа, пихъ-тӀорщалил букӀа, даран-базаралъул букӀа, боцӀул закат батани, гьеб боцӀиялде тӀаде закат тӀалъи бачӀараб заманаялъ, гьеб боцӀи бугеб бакӀалда ругел мустахӀикъал чагӀазе кьезе тӀалъула, цоги бакӀалда бахъун закат нилъер мазгьабалда рикӀкӀунаро. Ва боцӀи бугеб бакӀалда ха, нилъер боцӀи киб батаниги, гъоб бугеб бакӀалда кьезе кколеб закат, цоги гъоб батӀияб бакӀалда кьунха, нилъер мазгьабалда данде кколароха. Масала, цо чиясул жиндирго гӀумру гьабураб бакӀ шагьаралда ва гьесул гӀи-боцӀи яги цӀолбол ах росулъ батани, гьес гьеб боцӀул ва цӀебелъул закат росулъ ругел гӀадамазе бахъизе тӀалъула. Гьелъие хӀикматги буго, гьеб боцӀи бихьулел мискин-пакъирасул гьелде хьул букӀунилан. Ва боцӀи гъоб цебе бихьулеб мехалъ ва закат тӀалъулъи лъараб мехалъ, гъора ругел мискинзабазул гьаниб кьезе бокьилищ гъозие гъоб. Гъодин Аллагьасги гъодин хӀукму гьабун буха, гъобалда гъоб боцӀи бугеб бакӀалда гъо чи закат бахъулев чи вугеб бакӀалда гуроха, гъоб боцӀи бугеб бакӀалда кьезе кколеб буго. Нилъер накълу закат абула гъодиха, закат цоги бакӀалда дир боцӀи гьаниб бугунани, дица вилълъунцин эхе кьезе беларо, эхе бугунани гьаниб кьезе беларо, цинги нилъер мазгьабалда добе гьаниб закат кьезе данде кколароха. Гьединлъидал имамасухъе кьечӀого жинцаго балихьа закат бахъулеб мехалъ, гьеб кӀалбиччаялъул закат батани, жиндасан закат бахъулев чи вугеб гуреб бакӀалда кьезе, закат боцӀул батани, жибго боцӀи бугеб гуреб бакӀалда кьезе бегьуларо ва гьеб рикӀкӀунаро. Гьелда абула закат накълу гьаби, ай, жиб кьезе кколеб бакӀалда кьечӀого, цоги бакӀалда кьей абун. Закат накълу гьабизе бегьунгутӀи, гьеб киналго гӀалимзабиги мазгьабалги тӀад рекъараб жо гьечӀо. Гьеб масъалалъулъ мазгьабазда гьоркьоб хилаф ккун буго, жумгьуразда аскӀоб гьеб бегьуларо. Имам ШафигӀиясулги, имам Маликиясулги, АхӀмад имамасулги мазгьабалда гӀемерисел гӀалимзабиги гьелда руго. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда боцӀи бугеб бакӀалдасан цоги бакӀалда закат накълу гьабизе карагьатаблъун бикӀун буго, цӀикӀкӀун мустахӀикъал ва закат кьезе рекъарал цогидалда ратанани гурони, жибго закат рикӀкӀунгутӀи гьезда аскӀоб гьечӀо. Гьаб жакъа кӀвар бугеб масъала буха, закат. Добе ани жакъа нилъер гӀумру цӀакъ жуба гъубараб, гӀадамал доре гьани кутакалда хьвадулел заман бугелъул, аб накълу закат добе гьани босизе рес кьолечӀунани, цинги чанги лъикӀа-лъикӀаб хӀажатал гӀадамал халъ хӀажатаб бакӀ закат щвечӀого хутӀизе хъун вуго. Цинги гьелъ жакъа къвалъ чанги Абу ХӀанифа мазгьабалда нахърилълъун закат накълу гьабулаха нилъер гьанибги, цинги гъоб хӀажат бихьунха, мадрасалда ругел руго, мажгит балеб букӀуна, цинги гъоб гъудин жоялъеги бегьулъул гъоб маслахӀат, гъолде мунфагӀат бачӀунеб хӀалдаги букӀуна закаталъул, масалалъе, дун вугони факъир чи, дие кьолеб буго закаталъул боцӀи, дица, дир ният буго гъоб мажгиталъе кьезе. Гъудин кьолеб, гъудин жоялъе маслахӀаталъе букӀине, цинги закат добасаги анисаги бакъ-бакъасан бачӀине хӀажат букӀиналъ чанги ХӀанафи мазгьабалде нилъер заманалъе цинги лъугьине кколелъулха. Нилъерго имам ШафигӀил мазгьабалдаги хилаф буго гьеб масъалаялъулъ. Бергьараб рагӀи закат накълу гьабизе бегьуларин абураб бугониги, бегьулин абулеб рагӀиги къуватаб рагӀи буго. Ибну ГӀужайл ал-Яманияс абулеб буго, закаталъул бабалда жаниб лъабго масъала бугилан мазгьабалъул бергьаралъул хилафалда гӀалимзабаз фатва кьолеб. Цинги, хӀакъикъаталда Ибну ГӀужайл абулев чияс абулебха, хӀакъикъаталда, ярхӀамукаллагь, хӀужаялъул рахъалъан, хӀужа, далилха, цинги бергьараб къуватаб бугониги, гъолъул гӀаксалда фатва кьолебха. Гьелги кколилан, цо чияс цо мустахӀикъазе закат кьезе бегьи, цо чияс цо мустахӀикъазе закат кьезе бегьи. КӀиабизе киназего гӀам гьабичӀого цо синфалъул, ай, цо тайпаялъул мустахӀикъаз закат кьезе бегьиги, лъабабилеб закат накълу гьабизе бегьиги. Гьаб лъабабго жо ханже цо чиясе кьун бергьарасда рагӀи буго, цо чиясе кьун гӀилларин абураб. Цинги кӀиабилеб рагӀи буго, цинги цо микьабго синфалъе гуро руго, цо синф кӀи синфалъе, цинги кьун гӀилларин абурабги, лъабабизе закат дубе-гьаниб босизе бегьила, лъабго рагӀи буго бергьин абурабха. Хилаф буго лъабал асан, бергьин абураб, гьадин бегьилан абураб буго, амма Ибну ГӀужайлица абулеб буго, гьаб лъабабго рагӀинила далил халавун, цинги асда гъоб бегьулин абураб, цо чиясе кьуниги гӀелин, цинги дубе-гьаниб босизе бегьилин, цинги цо синфалъе кьун танигицин гӀелин абураб рагӀи буго, жинда аскӀоб бергьин абуралъун гьеб бугун абун абулеб буго Ибну ГӀужайл ал-Яманиясха. Гьединлъидал закат тӀалъараб гӀужалъ боцӀи бугеб бакӀ гуреб, цогидаб бакӀалда закат бахъизе хӀажалъи ккарав чияс, гӀагарлъиялъул яги диниял хириял мустахӀикъал гӀадамазе кьезе бокьиялда релълъун, закат накълу гьабизе бегьизабулел гӀалимзабазда мугъчӀвай гьабун кьолеб букӀиналъул къасдалда кьела. Цинги лъаса сабица жоха, гъодин жакъа чанги хӀажат кколеб буго, цинги заман гъодинаб буго, гӀадамал жура гъуран руго, хӀажатаб бакӀал, цинги, масала, цо чи эхе вугевунаниги, гьаниб бугеб хӀажат гъосда лъалеб бугелъул, гъоси эхесан гьаниб босизе бокьулеб буго закат гьаниб бугеб. Проблема цо кинаб бугониги бусурман чиясул, цинги гьелъин гӀаммаб, цинги проблема тӀубазеха. Гъобна иш тӀубазе букӀине, накълу гьабулезе кколеб буго жакъа гъоб, цинги гьабулеб бугони гьалал имамзабазда нахъе кколаха цинги гъоха. Нилъего мазгьабалдаги гъодинаб рагӀи бугелъул бегьилин абураб, гъолда рекъон гьабизе кколаха цинги гъоха. Имамасе ва гьесул наибасеги жодохъго бакӀарараб закат накълу гьабун, цоги бакӀалде битӀизе бегьула. Амма гьезиеги хирияб буго мустахӀикъал чагӀи закат тӀалъараб бакӀалда ратани гьел цере гьаризе. Закат бикьизе тӀалъараб шагьаралда мустахӀикъал чагӀазул тайпаби ратичӀунани, гьеб шагьаралде бищун гӀагарда бугеб росулъе яги шагьаралде накълу гьабизе тӀалъула. Накълу гьабизе бегьуларин абураб рагӀиялда рекъон буго гьанжаб. Накълу гьабизе дубе-гьаниб босизе бегьулар, гьа. ГьечӀо шагьаралда чи щибабилеб, бищун гӀагарда бугеб мискинасе кьелин абун абула цинги. Гьел тайпабазул цоял ратун цогидал ратичӀунани, ратичӀезулги закат ратаразе тӀаде бикьила, яги закат накълу гьабизе бегьулин абурал гӀалимзабазда мугъчӀвайги гьабун, гьединго бищун гӀагарда ругел росулъ ругел мустахӀикъал гӀадамазе бикьила. Шагьаралъул яги росдал имамасда тӀадаб буго закат бакӀарулел чагӀи гьеб бакӀаризе ритӀизе. БакӀаризе тарал чагӀи ругонаниха, гъол ритӀизеха цейха. Закат бакӀарулев чи ва гьесие квер бакъулевги чиги, гьелъие хъвадарулев чиги, гьелъул хӀисабал гьарулев чиги, киналго рукӀинеги шартӀ буго, закаталъул ахӀкамал лъалел ва гьел ричӀчӀулел. Гьезда лъазе ккола гьединго росулъ ругел закат тӀалъулел чагӀазул сон сверулел заман ва щиб моцӀалъулъ гьезул щивасда закат тӀалъулебали. Имамасе яги закат рикьиялъул тӀалаб гьабизе тарав гьесул наибасе суннатаб буго, жиндирго росулъ закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул цӀаралги, гьезул хӀажатазул къадаралги, щив кигӀан жоялъе мустахӀикъав вугевлъи цӀехон лъазабизе ва гьезул тӀаде бачӀунеб ва тӀаса унезулги хабар гьабизеги, хал гьабизеги. Гьелъ нилъер закаталъул лъугьана цинги, ахӀкамал лъугьана закаталъул, цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха лъай тӀалаб гьабизе. Китабу ахӀками сиям, кӀал кквеялъул ахӀкамазул бицунеб китаб. Щибаб лъагӀелалъ Рамазан моцӀалъ кӀал кквей исламияб умматалда хас гьабун тӀад гьабураб, церехунисел умматазулъ букӀинчӀеб исламалъул ункъабилеб рукну буго. Рамазан моцӀалъул къоялъ ГӀарафа къоялда хадур лъагӀалил бищунго хириял къоял руго Рамазан моцӀалъул къоял. КӀал биччаялъул гӀидалдасанги Рамазан моцӀалъул бокьараб къо хирияблъун бихьизабун буго гӀемерисел гӀалимзабаз. ЛъагӀалил моцӀазул бищун хирияблъунги бихьизабун буго Рамазан моцӀ. ШугӀабул иман абулеб тӀехьалъулъ имам Байгьакъияс бицараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъев хирияв аварагасул хӀадисги буго. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: سيد الشهور شهر رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة. МагӀна, Абу СагӀид Худриясасан абулев асхӀабасасан бицун бачӀанила Аллагьасул Расулас, жинда салат-салам лъев, абунилан: моцӀазул хан Рамазан моцӀ буго, гьезул бищун хӀурмат кӀудияб ЗулхӀижа буго абун. ХӀижалъул моцӀ къоялха цингиха. Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе тӀалъиялъе далилги буго Къуръанги, суннатги, ижмагӀги. цинги Аллагьасул калам Къуръангиха, суннат гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалги, цинги ижмагӀ гӀалимзабазул цо кӀалаб, цинги цо тӀад рекъегиха. Хирияб Къуръаналда абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Кутиба гӀалайкумус сиям», нужеда кӀал кквезе тӀад гьабуна. Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе исламияб умматалда тӀад гьабуна, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас 9 соналъул Рамазан моцӀаз кӀал ккуна ва гьезасан цо соналъ гурони 30 камилаб кквечӀо. Микьго накъиса 29 кӀалалъул моцӀла рачӀана. Камилаб 2 соналъ бачӀанин абулелги руго. Цинги Макка, Мадиналде гьижра гьабун 2 соналъ хадуб, цинги кӀиабилеб соналъ бачӀун мулъухъ, цинги 9 соналъ ккун буго гӀалайгьиссалам авараг, иласа хадуб, гӀалайгьиссалам авараг ракьалъе инегӀан, 9 сон, 9 Рамазан бачӀун бугоха, гьелъул цинги цо я кӀиго ккун бугоха, камилал 30 ккура хутӀарал, 29 къоялде, цинги 29 гуро кквечӀоха, 30-алде къоялде кӀал бичча къо ккараб ккун бугоха цинги. Хирияв аварагас жинда салат-салам лъеяв абун буго: «Суму ли руъятихи ва афтиру ли руъятихи, фа ин гъумма гӀалайкум, фа акмилу гӀиддата ШагӀбана 30». МагӀна: нужеца кӀал ккве моцӀ бихьидал, ва нужеца кӀал биччай гьеб моцӀ бихьидал. Нужеда тӀад бачӀани накӀкӀ лъураб къо, нужеца ШагӀбан моцӀалъул 30 къо камил гьабе. Гьединлъидал фикъгьи гӀелмуялъул гӀалимзабаз хъвалеб буго, Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе тӀалъулилан, гьелъул моцӀ бихьиялдалъун, тӀалъулилан моцӀ бихьиялдалъун. МоцӀ бихьичӀунани, ШагӀбан моцӀалъул 30 къо камил гьабиялдалъун, цинги чӀолаха Рамазан моцӀ щваралъехан лъеха. МоцӀ бихьанани, цинги моцӀ бихьун, къаси моцӀ бихьан, лъе Рамазан моцӀ лъаларищха, бихьичӀунани ШагӀбан накӀкӀ бугеб дуйдадин, цин кинабгун гӀиллалъунха цинги, бихьичӀунани ШагӀбан моцӀалъул 30 къоги гӀезабуха. Рамазан моцӀалъул кӀал кквей байбихьиялъул фаслу. Рамазан моцӀалъул цӀияб моцӀ цӀехолеб сордо. Рамазан моцӀалъул цӀияб моцӀ цӀехолеб ва гьелъул хал кьолеб, хал кколеб сордо буго цохӀо сордо. Гьебги буго ШагӀбаналъул 30-абилеб сордо. МоцӀ жодорго беразда бихьизегӀан ва гьеб бихьичӀел гӀадамаз кӀал ккогейин абураб жо гьечӀо. ШагӀбан моцӀалъул 30-абилеб сордоялъ моцӀ цӀехела киназго. Цо росдал гӀадамазда гьеб бихьичӀунани ва гьезиеги хӀукму, цо росдал гӀадамазда гьеб бихьичӀунани ва гьезиеги хӀукму гӀамлъулеб бакӀалда бихьиги чӀечӀунани, гьелъул 30 къоги гӀезабун, тӀасияб къоялъ кӀал кквезе байбихьизе тӀалъула. Гьанже цо росдал бакӀалда жакъа гьаниб лъе гьаниб бихьичӀунаги, цинги бихьараб, цоги бакӀалда бихьананиги, гьаниги гъобго хӀукму букӀунеб къагӀида букӀуна, киб бакӀалдани нилъер гьаниб бечӀина цинги хадубха. Гьанже гьаниб бихьичӀо, гьаниб хӀукму тӀад гьабулеб бакӀалдаги бихьичӀо. Цинги кинаб бакӀ балеб бачӀина нилъее ас бицина. Гьеб мехалъ бихьичӀеб мехалъ метер ШагӀбаналъул 30-абилеб къо буго, ШагӀбаналъул 30-абилеб къоялда гьагъаб Рамазаналъул тӀоцебесеб къо дайин абун зоди балагьулаха, бихьи тӀалабулаха гӀадамаца. Цинги бихьичӀо, я гьаниб бихьичӀо, я гьаниб бихьичӀунаниги, жиб бихьиялдалъун гьанибги хӀукму тӀаде бачӀинабулеб бакӀалда бихьичӀо. БихьичӀеб мехалъ, ШагӀбанги 30 гӀезабула, гъолда нахъисеб къо Рамазаналъулги гьабула. Гьединлъидал цин хадур лъугьун цӀехон тӀалаб гьабизе тӀалъула Ражаб моцӀалъулги ШагӀбан моцӀалъулги байбихьи, гьелдалъун гурони ШагӀбаналъул 30 сордо лъаларелъул. Гьанже ШагӀбаналъул 30 гӀезабизе кканани, дов ШагӀбан байбихьиги мухӀкан гьабизе ккеларищ? Цинги Ражаб байбихьиги мухӀкан гьабизе ккеларищ? Дубасаго букӀин ккола гъолъул тӀалаб гьабизе имамзабаца, цинги гъолъул абулел чагӀаца, ШагӀбаналъул 30 гӀезабин абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас. ШагӀбаналъул 30 гӀезабизе кканани, ШагӀбан кида байбихьи лъазе ккеларищха? Рамазан моцӀалъул байбихьи ва кӀал биччалеб къо гьаби, гьоркьоб манзил цӀикӀкӀараб кӀиго батӀияб шагьаралда кӀиго батӀияб къоялъ букӀин, гьеб букӀине бегьулеб жо буго, манзил цӀикӀкӀараб бугониха. Лъабго яги ункъо къоялде гьелъул бусурбаби рикьи, цо-цо нилъер ракьалда нилъеда бихьулеб гӀадин, гьелъие гӀилла гьечӀо. Исламалъул арканазул цояблъун бугеб кӀал кколеб моцӀалъул мухӀканлъи гьабиялъе гӀадамаз, хасго гьезул церехъабаз тасамухӀлъи гьабулеб букӀин ва гьеб масъала бичӀчӀи бугезги щибго гьелъул бичӀчӀи гьечӀезги балъагъулеб букӀинги гурони. ШагӀбан моцӀалъул 30-абилеб сордоялъул бакъ тӀерхьун хадуб, цӀияб моцӀ бихьарав чиясда, гьанже 30-абилеб сордоялъул бакъ тӀерхьун хадуб цӀияб моцӀ бихьарав чиясда ва гьес бицараб жоялда божулесдаги тӀасияб къоялъ Рамазаналъул кӀал кквеялъул ниятги гьабун, кӀал кквезе тӀалъула. МоцӀ бихьиялъулъ шартӀлъула гьоркьохъе канлъи бугев чиясул бералда гьеб бихьизе. Дурмаби гӀадинал аскӀобги кӀодобги бихьизабулеб жоялъ бихьулеб, жалго беразде бихьулареб бугони, гьеб бихьи рикӀкӀунаро. ХӀисаб-гӀелму лъалев чиясда ШагӀбаналъул 29-абилеб тӀасияб къо Рамазан моцӀалъул букӀин, хӀисаб-гӀелму лъалев чиясда, хӀисаб-гӀелму кколаха астрономия, хадуб гьанже точно мухӀкан абун, дубаб жодоб лъугьунеб жо хӀисабалалъун лъалев чи уна, цин кигӀан заманалъан кигӀан киб моцӀ бачӀунищ, кинаб лъалев чагӀи рукӀунарищха? ХӀисаб-гӀелму лъалев чиясда ШагӀбаналъул 29-абилалда тӀасияб къо Рамазан моцӀалъул букӀин мухӀканго лъараб мехалъ, гьесдаги ва гьединго гьес бицараб жоялда божулездаги кӀал кквезе тӀалъула. Имамас росулъ яги шагьаралда гӀаммаб куцалъ ШагӀбаналъул 29 къоялда хадусеб къоялъ кӀал ккве абун халкъалда лъазабизе ккани, моцӀ бихьанилан гьесда аскӀов цо вугониги гӀадилав чиясул нугӀлъи чӀезе шартӀлъула. Имамас лъазабизе ккани, имамасда аскӀоб, цинги гъулъи официально имамас лъазабизе кканани, гъулъи къварагӀуна цо чиниги, гъоб, цинги гьаб буго къанагӀатаб бакӀха, исламалда цо чиясул нугӀлъи гӀолеб. Цо гӀадилав чи вугониги гӀола, жинда моцӀ бихьанилан абулев, цинги гьабгун тӀокӀаб бакӀ батлъура цо чиясул нугӀлъи гӀолеб, цинги гьеб гьедин цо нугӀ къварагӀуна имамасе. ГӀаммаб куцалъ росдал яги шагьаралъул агьлуялъ ШагӀбан моцӀалъул 29-абилеб къоялда хадусеб къоялъ, ай, 30-алда ШагӀбан кколеб къо ханжи, 30-алда ШагӀбаналъ бакӀалда, 30-алда ШагӀбан гуро метер кӀал Рамазаналъ тӀоцесеб къо бугин абунха. ШагӀбан моцӀалъул 29-абилеб къоялда хадусеб къоялъ кӀал кквезе байбихьизе кканани, гьелъие моцӀ бихьиялъул имамасда аскӀоб хӀужа чӀезе шартӀлъула. Ва гьебги чӀечӀого, росдал имамасул ихтияр букӀунаро росдал агьлуялда кӀал кквейин абун лъазабизе. МоцӀ бихьиялъул хӀужа чӀола, имамасда аскӀов вачӀун гӀадилав чияс жинда моцӀ бихьанилан нугӀлъи гьабиялалъун. Гьелъие шаргӀалъ цо нугӀ гӀезавула. Рамазаналъул кӀалалъул кӀвар цӀикӀкӀараб букӀиналъ цохӀо гьеб гурони, цо нугӀасдалъун хӀужа чӀолеб жо шаргӀалда цоги гьечӀо. ТӀокӀай гьечӀо буго, цинги цо нугӀ гӀолеб гьаб цохӀо гьаб буго. Цо вугониги гӀадилав нугӀасул нугӀлъиялдалъун кӀал кквезе байбихьун 30 кӀал ккведал, шаввалалъул моцӀ бихьичӀониги, тӀасияб къоялъ кӀал биччала, роцӀараб зобги букӀун бихьичӀого батаниги. Гъов нугӀасул нугӀлъиялдалъун ккун бугелъул гъов, гӀадилав нугӀасул нугӀлъиялдалъун ккун мехалъ, цинги 30 кӀалги ккуна, цинги шаввал, цинги моцӀалъ моцӀ бихьичӀонигиха. 29 кӀалги ккун биччазе кканани, 30-абилеб сордоялъ моцӀ бихьанилан бищундавги кӀиго чияс нугӀлъи гьабизе шартӀлъула, гьелдалъун гурони гьелъие хӀужа чӀоларо. Гьанже Рамазаналъул байбихьуда, Рамазаналъул моцӀ метер гьанже Ражабалъул 30-абилеб къо бугеб къаси, жинда моцӀ бихьанилан абун цо чи вачӀунаниги имамасухъе гӀадилав чиха. Гьагъав чиясул нугӀлъи къабул гьавула, цохӀо чиясул бугониги, имамас нахъисеб къо Рамазаналъулги объявить гьавула. КӀал биччазе кканани гьанже, 29-ги ккун кӀал биччазе кканани, цо чи гӀоларо, кӀиго къварагӀуна, жидеда моцӀ бихьанилан абулел, гьеб мехалъги имамас 29-ги ккун кӀал биччазе объявить гьавула. Гъов цо чиясул нугӀлъиялдалъун ккураб кӀал бихьанилан чагӀи рачӀичӀо, 30 гӀуна, лъугӀана, 30 гӀун кӀал биччан къо гьабула, батӀаго моцӀ бихьизе кколаро, цинги гъолда хадуб. ШагӀбан моцӀалъул 30-абилеб сордоялъ моцӀ бихьиялъул дибирасда аскӀов цо вугониги гӀадилав чиясулъун хӀужа чӀечӀони, гьелъул 30 къоги камил гьабун, хадусеб къоялъ киназго кӀал кквезе байбихьила. Имамас гьедин лъазабилищха? Цо шагьаралда моцӀ бихьиялъул хӀужа чӀанани, цо росулъ яги шагьаралда моцӀ бихьиялъул нугӀлъи гьабураб хӀужа чӀанани, гьеб шагьаралда ва гьелда гӀагарда бугеб шагьаралдаги кӀал кквезе тӀалъула. Мисал, цеве чанаха, нилъер росулъ бихьи, гьаб росулъ бихьичӀониги моцӀ, бихьараб росу букӀуна долъул хӀукму нилъедаги тӀалъулеб. Гьанже бицунеб буха гьелъул хӀакъалъулъ. ХӀужа чӀаниха, гьеб шагьаралда ва гьелда гӀагарда бугеб шагьаралдаги кӀал кквезе тӀалъула. Гьелдасан рикӀкӀад ругел шагьаралда тӀалъуларо. РикӀкӀалъиги гӀагарлъиги гьелъие гӀалимзабаз чӀезабун буго, бакъ моцӀ бакки тӀерхьи батӀи-батӀияб букӀиналъун. Гьелъул батӀалъи букӀине рес бугеб бищун дагьаб манзилги чӀезабун буго гӀалимзабаз, лъабго мархӀалаялъул манзил. Гьеб ккола гӀага-шагьар 125 ва 130 километралда гьоркьоб. Гьединасан бакӀалда рикӀкӀад бугони нилъерасан доб цоги моцӀ бихьараб шагьар, гьеб мехалъ букӀине рес букӀунеб буго доб цинги моцӀалъул жолъулха, баккиги тӀехьиги, цинги батӀи-батӀиябха. КӀиябго бакъги моцӀги бакки тӀехьи. Бакъалъул баккиги тӀехьинги гьеб бицараб манзилалъун хисизе бегьула ва гьелъул хиси бакъ баккуги, гьеб тӀерхьуги рахъалдехун гурони букӀунаро. Югалъулги севералъулги рахъалдехун гьелъул хиси букӀунаро. КигӀан халатаб манзилалдаги. Гьанже цо широта абулеб цинги, доба цо бакъалда, цо широталда вучазул бакъ баккиялъ тӀехьалъиги цинги гъожо букӀунароха. Юг, гьанихун севералда ругел цо рукӀун абун, гьани югалда ругел цоял рукӀун абун, цинги гъолъул батӀиялъе кколаро бакъ баккиялъ тӀехьалъе. Гьади-гьадиса ккечӀан буш, цинги восток-западалъ рахъалдехун хисабасе ккечӀан заман, гьадинса хисабасе ккеялъ, гъолъ кигӀан рикӀкӀада ккананиги, гъолъ бакъ баккиялъе тӀехьалъе, лъица бицун жо буха доб глобусалда гурищ цинха, цинги батӀалъи кьоларо гъолъ цинха. Гьеб лъала гургинаб дуниялалъул бакъалдехун буссараб бащадаб рахъалда бакъалъул чӀоралги гьелъул канлъиги букӀунеблъи лъалев ва гьеб дуниялалъ бакъ баккул рахъалдехун сверун содокъаялъ, ай 24 сагӀаталъ цо свери гьабулаго, гьеб бакъалъул канлъиялъул рагӀал гургинаб рахъалда кин хъущулебали пикру гьабурав чиясда. Гьадин бакъ бугеб мехалъ, гьадин дуниял бугеб мехалъ, гьаб бакъ речӀчӀарабщинаб ракӀалда гьалъул канлъи батӀинарищха цинги? Гьадин эхе-эхедегӀан ккеялъ, батӀалъи щиб гъолъ бугеб, гьадин нахъехун ккара, гьанихун ккара мехалъ, батӀалъи бугинаха. Гьадин эхе-эхеде ккеялъ, бакъ речӀчӀараб бакӀалда, батӀалъи бугищ гьечӀоха цинги ха гъоб. Гъоб широта кколаха цинги гъоб, гъаб жо щиб гъолъул цого манзил ха бугеб жо, гъолъул цинги батӀалъи гьечӀо, севералдехун гӀан ккун абун, югалдегӀан ккун абун, бакъ гъолда речӀчӀун бугелъул. Дубе нахъехун кколеб, батӀи цинги, восток-западалдехун хисабасе кколеб, гьеб батӀияб хӀукму уна цинги ха. Ракьалъул долгота абула гъожалдеха. Долготабазул ва широтабазул хал гьабунани, цо долготаялда бугеб кӀиго шагьаралъул хӀукму цо букӀуна. Ай гьезул цо шагьаралда бихьараб моцӀ цогидалдаги бихьизе ккола, долгота цо бугониха. КӀиго батӀи-батӀияб долготаялда ругел шагьаразул хӀукму моцӀ бихьи-бихьунгутӀалъе батӀи-батӀияб букӀине рес буго. Гьединлъидал гьезул моцӀ бихьиялъул хӀукму цоязул цогидазе чӀоларо. Цинги гьаб долгота, цинги цо бугониха, широта цинги батӀи-батӀияб гьечӀеб заман долгота цо бугони, цо долготаялда бугеб, цинги доб жоялда, шагьаразда, цо бакӀалда бокьараб бакӀалда ха, доб долгота, нилъегун дасал долгота цо щиб хӀукуматал батаницин, доба бихьанани доб моцӀ, нилъеги бихьана чӀола щай, нилъеги долго цохӀого бакӀалда ругелъулха, бакъалъулги моцӀалъулги бихьи цо бугелъул, речӀчӀи цо бугелъул дуниялалдехун. А широта батӀи-батӀияб бугони, гьеб мехалъ батӀалъи кьола холалъха. Цоги лъазе кколеб жо буго, бакъ баккул рахъалдехун бугеб росулъ яги шагьаралда моцӀ бихьанани, гьелдасан бакъ тӀехьул рахъалдехун ругел шагьаразеги гьелъул хӀукму чӀола, гьоркьоб кигӀан кӀудияб манзил бугонаниги. Гьелъул хӀикматги буго, цӀияб моцӀ беразда бихьулеб гӀадин лъугьин бараб букӀуна, гьеб цӀилъаралдасан тӀехьизегӀан гьелъ балеб заманалъул халалъиялда. Дуниялалъул киналго бакӀазда бакъ баккулеб рахъалда бугеб шагьаралда букӀунелдасан бакъ тӀехьул рахъалдехун бугеб шагьаралда бакъги моцӀги тӀерхьин нахъегӀан букӀунелъи киназего лъалеб жо буго. Цинги бакъ тӀехьул рахъалдехун нахъе ккеларищ бакъ баккул рахъалдасаха. Гьелдасан лъала бакъ баккул рахъалдехун бугеб шагьаралда бихьараб моцӀ бералда бихьулеб гӀанасеб кӀодолъиялъул гӀун бугеб мехалда, бакъ тӀехьул рахъалдехун гьеб гьелдасаги кӀодолъун гурони гьитӀинлъун гьелъие букӀунарелъи. Гьединлъидал бакъ баккул рахъалда бугеб шагьаралда бихьи мухӀканлъун чӀараб моцӀ бакъ тӀехьул рахъалдехун бихьичӀони, гьеб бихьунгутӀи букӀунаро, накӀкӀалалъун яги цогидаб моцӀ бихьизе квалквал гьабулеб жоялъун бихьичӀого букӀун гурони, яги гьелда хадуб букӀине кколеб хъаравуллъи гьабичӀого гӀадамазул тасаммухӀлъи гурониха. Гьелъги цинги бакъ тӀехьул рахъалдехун моцӀ бихьи чӀедал, гьелъул хӀукму бакъ баккул рахъалдехун ругел шагьаразе чӀоларо, гӀаксалда чӀоларо хацигиха. Жинда ТӀадегӀан Аллагь разилъаяв Муслимица жиндирго СахӀихӀ абулеб тӀехьалда бицараб кьучӀаб хӀадис буго, Курайб абулев асхӀабас бицун буго, жив Шамалдаса Мадиналде вачӀанилан ва жинда Ибну ГӀаббасица гьикъанилан, нужеда щиб сордоялъ моцӀ бихьараб абун. Жинцаги абунила рузман сордоялъ бихьанилан. Цинги гьес абунила, дудайищ бихьараб моцӀ рузман сордоялъ абун. Дицаги абунила, дидаги бихьана, гӀадамаздаги бихьана. Гьез кӀалги ккуна, цинги МугӀавиятицаги кӀал ккуна. Цинги Ибн ГӀаббасица абунила, кинниги нижеда моцӀ Шамал сордоялъ бихьана ва нижеца кӀал кквела 30 гӀезегӀан абун. Дицаги абуна, нилъее гӀоларищ МугӀавиятида моцӀ бихьараб ва гьес кӀал ккураб мехалъ абун. Гьес абуна, гӀоларо, гьедин амру гьабуна нижеда аварагас, жинда салават-салам лъеяв аварагас абун. Гьаб хӀадисалдаса бичӀчӀула, бакъ тӀехьул рахъалдехун бихьараб моцӀ бакъ баккул рахъалдехун бихьизе кколарелъи ва гьелъул хӀукму гьелъие чӀоларелъи. Шам Мадиналдасан бакъ тӀехьул рахъалде ккола. Гьав чи вугоха Шамалдасан, Сириялъул ракьалдасан, СагӀудиялъул ракьалда вачӀарав чиха. Ибн ГӀаббас вукӀана, разияллагьу гӀангьу, Мадиналда, гьав чи вукӀана Шамалда, Дамаскалда хайни дова Шамалъул ракьалда, Сириялда. Гьаниса вачӀана цинги гьав, цин, разияллагьу гӀангьу, Курайб абулев чияс, Шамалда вукӀана цинги МугӀавият, разияллагьу гӀангьу, доб Шамалъул чагӀаца кколин абун мехалъ, батана жидеца кколин абунчӀо досха, цинги жо нахъисеб къоялъ ккун ккечӀин жо цин абун, рузман къоялъ кӀал ккун буго гьас, цинги суббота къоялъ ккун буго кӀал, биччазеги 30 гӀезамун, биччанго доз абухъе гьабун гьечӀо Ибн ГӀаббас, разияллагьу гӀангьу. Щайгъо, щайгунани, бакъ баккул рахъалдехун бихьизе, бакъ тӀехьул рахъалдехун бихьараб моцӀ бакъ баккул рахъалдехун бихьизе кколарелъи. А бакъ баккул рахъалдехун бихьараб моцӀ тӀехьул рахъалде бихьизе кколеб буго цинги. Нилъедасан цинги бакъ баккул рахъалдехун гӀагарда, нилъедаса бакъ баккул рахъалдехун бугеб шагьаралда бихьанани моцӀ, нилъееги чӀолеб буго. ГӀаксалда чӀолеб гьечӀо цинги. Цинги гьелъинги цо далгатаялда бугебги, нилъгун цо далгатаялда бугебги шагьаралда киб хъуматаниги ха, моцӀ бихьаниги нилъее гьаниб хӀукму гьелдалъун чӀолеб буго, цо кӀиабилеб, цинги бакъ тӀехьул рахъалде, цинги бакъ баккул рахъалдехун бихьараб моцӀги, нилъедаса бакъ баккул рахъалдехун бихьараб моцӀги, гьаниги бихьизе кколелъи, гьелдалъунги гьаниб хӀукму кколелъи, кӀиго хӀукму букӀун буго цинги, нилъеда гьаниб росулъ жаниб моцӀ бихьичӀониги, цинги бихьаралъун нилъее хӀукму букӀунебха. Цо далгатаги, цинги нилъедасан бакъ баккул рахъалдехун гӀагарда бугеб росу бихьиги. Росу бугониги ха, шагьар бугониги ха, хӀукумат бугониги гьечӀо. Бакъ тӀехьул рахъалдехун бихьараб моцӀ бакъ баккул рахъалдехун бихьизе кколечӀо, бакъ баккул рахъалдехун бихьараб моцӀ тӀехьул рахъалдехун бихьизе кколеб буго. БихьичӀониги хӀукму гъобго букӀун буго. МоцӀ бихьиялъе рихьизе зарураб шартӀал. ЦӀияб моцӀ гьоркьохъеб канлъиялъул инсанасул беразда бихьулеб лъугьине кканани, гьелъие шартӀ буго гьеб цӀилъаралдасан тӀехьизегӀан заман бахъи. Масала, моцӀ цӀилъулеб бугони къад сагӀат 1-ялда ва гьеб тӀехьунебги бугони сагӀат 7-ялда, гьединаб моцӀ бихьизе рес букӀунаро. МоцӀ цӀилъи абжухъал новолуниеха. Новолуниеги, цинги заход луныги хадуб, цинги восход, заход. Новолуниялдасанги, новолуние ккаралдасанги, гьаб моцӀ тӀехьиналдаги гьоркьоб заман букӀин кколеб буго, бихьизе рес букӀин кканиха. Гьанже жакъа мисалалъе, 1-ялда новолуние буго къад, къаси 7-ялда тӀехьана, гьоркьоб 5 сагӀат гуренчӀоха. Гьеб заманалда жаниб гъоб календаралда баланиги бихьун, тедахъ гъоб новолуниеги восходги, гъоб заходгиха, гъоб 5 сагӀат гурен гьоркьоб новолуниялдаги заходалда гьечӀони гъоб бихьизе рес букӀунечӀо цинха. Бакъ-моцӀалъул гӀилмуялда тӀачӀун цере тӀурал гӀалимзабаз абулеб буго, моцӀ дуниялалда сверухъ сверулаго, гьелъ хоноялъул формаялъул нух гьабулила, яйцевидный къагӀида, хоно гӀадин унев дуниялалда сверухъабха. Ва гьеб ракьалда аскӀобегӀан ккараб заманалъ бихьизе рес букӀунила. Гьеб бихьизе рес букӀунила, гьеб цӀилъаралдасан бищун дагьаб 17 сагӀат байдал. Гьалъул ватӀа банаха, 12, 14, 17 авлуха, цинги тӀехьалъул чияс. МоцӀ ракьалдасан рикӀкӀад ккараб мехалъ, гьеб бихьуларила бищун дагьабги 24 сагӀат бараб гурони. Гъоб цо ккура къайгьалъ унечӀо гъоб, гӀагаде амачӀо рикӀкӀадан хоно гӀадин, хоно гъоб яйцевидный къайгьалъ уни булъу гъоб сверун. Гьебги зобалъул бацӀцӀалъи бихьун букӀуна ва зоб цӀакъго бацӀцӀадаб бакӀалда гурони гьединги бихьичӀого букӀине бегьула. Бищун дагьаб заман беразда цӀияб моцӀ бихьараб, 15 сагӀатги, сагӀаталъул ункъи бутӀаги, ай, 15 сагӀат, 15 минутгиха буго. Ильяс абулев, Малайзиялдалъул бусурбанав бакъ-моцӀалъул гӀелмуялъул гӀалимчияс абун буго, 17 сагӀат бачӀун моцӀ бихьизе ресго букӀунарилан. Гьаб новолуниялдаги, цинги заход луниялда гьоркьобха, анцӀила гъоб дубжуха. ЦӀилъалдагиха гъоб моцӀ нилъеда бихьулеб бакӀалдаса иналдаги гьоркьоб, гьеб заман гьечӀонани, цинги гъоб бихьуларин абуха. ЦӀияб моцӀ беразда бихьиялъе гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб цоги шартӀ буго, бакъалдаса моцӀ бищун дагьабги 20 минуталъ хадуб тӀехьунелъун букӀине кколилан. Доб бакъ тӀехьичӀеб мехалъги доб кинха бихьилеб? Бакъ тӀехьун хадулъилаха доб бихьизе кколеб. Цинги доб бакъ тӀехьин бихьизе кканани шартӀ буго цоги, хадуб халккун лъараб жоха. Бакъ тӀехьалдасан жеги цо 27 сагӀат бамгониги хадуб, новолуниялдаса хадуб. Цинги доб новолуниялдаса хадуб, моцӀ тӀехьин 17-аса 18 сагӀат букӀаниги, бакъ тӀерхьун, 25 минут иналде тӀерхьунеб бугони гъо моцӀ гъо мехалъги, гьеб мехалъги бихьунарел рехсезе гьечӀин абулеб цинги асха. 25 минуталъ хадуб тӀерхьунелъун букӀине кколилан. МоцӀ бихьараб шагьаралдасан гьеб бихьичӀеб рикӀкӀадаб шагьаралде сапар гьабурав чияс моцӀалъул ахиралда гьезда рекъезабила ва жиндирго 30 кӀалги ккун, 20-ги гӀун, 31 абилеб кӀал кколеб бугониги, гьелгун цадахъ гьес кӀал кквела. ХъахӀлъи биччалалде гьениве щун вугони, къаси ниятги гьабун кӀал кквела. ХъахӀлъи биччан хадув щванани, гьединго кваначӀого, гьекъечӀого ккун чӀела. Асул кӀал, уже ас ният гьабун гьечӀолъуха, метер кӀал биччан къо бугин ас аскӀоб. Метер кӀал биччан къо бугин хадув щван цо бал гъов кӀал биччан къо батичӀо. Гъове ругьиналдего щвана гъове, цинги метер кӀал биччан къо гъове гьечӀелъана, ас 31 букӀаниги, цинги гъов ният гьабун кӀал кквела гъозда аскӀоб. А рогьун хадув щвана, гьанже кӀал биччан къо бугев арчи батичӀо гъова кӀал биччан къо. Ниятги гьабун гьечӀо, гьеб мехалъги кӀал кквеларо, нус кваначӀого чӀела, гъозда рекъезабун чӀела, тӀадаб босияб мусаха. ХъахӀлъи биччан хадув щванани, цинги гьединго 30-абилеб къоялъ кӀал кколеб шагьаралдасан сапар гьабун, рикӀкӀадаб шагьаралде щварав чияс, гьеб шагьаралъул агьлу кӀал биччан ратани, гьелгун кӀал биччала ва 29-ниги кӀал гьесул гӀун батани, гьеб кӀал бецӀизеги тӀалъуларо. 29 асул гӀун батани, 29-гӀаги гӀун батани, цинги 30-алде кквез, ав шагьаралда 30 кквезехъин букӀана. Ав ана пуланаб шагьаралде, доба 29 ккун дозие хӀужа гӀунха, дозие моцӀ бихьун киматанги, доз биччар буха, бихьун, чӀун букӀин гуро, киха биччарав гъоб. Гъодин биччалеб буго гъоз, гъоба батар гьабила гъос, ас бецӀизе кколеб цинги гъоб кӀалха. 28 гурони асул гӀун батичӀони гьеб бецӀизе ккелаха. ЦӀияб моцӀ бихьараб мехалда гьаб дугӀа гьабизе хирияб буго: الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، ربنا وربك الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أسألك خير هذا الشهر وأعوذ بك من شر القدر وشر المحشر. هلال خير ورشد، هلال خير ورشد. آمنت بالذي خلقك، آمنت بالذي خلقك، آمنت بالذي خلقك. الله أكبر. اللهم, магӀна, Аллагь кинабго жоялдасан кӀудияв вуго. Я Аллагь, дуца нижее гьаб моцӀ божилъиялдалъунги, иманалдалъунги, унти-балагьалдасан саламатлъиялдалъунги, исламалдалъунги бачӀаралъун гьабе. Дуе бокьулеб ва мун разияб гӀамалалъе тавфикъгун бачӀаралъунги гьабе. Дур, гьанже моцӀалда хитӀаб гьабун гӀолоха. Дур БетӀергьанги, нижер БетӀергьанги Аллагь вуго. Аллагь кинабго жоялдасан кӀудияв вуго. ГӀасилъиялдасанги вуссинги, тӀагӀаталъе къуватги гьечӀо Аллагьасдалъун гурони. Я Аллагь, дица дуда гьарулеб буго гьаб моцӀалда жаниб лъикӀаб ва дица дудалъун цӀуниги тӀалаб гьабулеб буго къадаралъул квешалдасан ва махӀшаралъул квешалдасанги. ЛъикӀлъиялъулги битӀараб нухалде ккеялъулги моцӀ батагиха. ЛъикӀлъиялъулги битӀараб нухалде ккеялъулги моцӀ батагиха. Дица иман лъуна мун бижарасда, дица иман лъуна мун бижарасда, дица иман лъуна мун бижарасда, бижарав Аллагьасда. Гьединго суннатаб буго моцӀ бихьидал Суратул Мулки, ай Табарака цӀализе. ГӀемерисел гӀалимзаби жинда тӀаде къараб жо буго, кӀал кквей, ГӀемерисел гӀалимзаби жинда тӀаде къараб жо буго, кӀал кквей бараб букӀин, ШагӀбан моцӀалъул 29 къоги гьабун, гьелъул 30-абилеб къоялъ кӀал кквезе кканани, гьоркьохъеб канлъи бугев чиясда беразда моцӀ бихьиялде. Гьелъие гӀалимзабаз жинда мочӀа гьабураб хӀужалъун чӀолел кьучӀал хӀадисалги руго, гьелдасан буго цебе араб, нужеца кӀал ккве гьеб моцӀ бихьидал ва нужеца кӀал биччай гьеб моцӀ бихьидал абураб хӀадис. Цоги буго Муслимицаги Бухарицаги бицараб жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагасул хӀадис. لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له. МагӀна, нужеца кӀал ккуге моцӀ бихьун гурони ва нужеца кӀал биччаге моцӀ бихьун гурони, нужеда тӀад накӀкӀ лъураб къо бачӀани, нужеца гьелъие къадар чӀезабе. Гьелъие далиллъун чӀолеб цоги Сунанун Насаиялда бицараб хӀадисги буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагасул: «إنا أمة أمية لا نحسب ولا نكتب». МагӀна, хӀакълъунго нилъ руго уммияб уммат, нилъеца хӀисаб гьабулареб ва нилъеца хъваларел абун. Гьал хӀадисазда мучӀай гьабун, гӀемерисел гӀалимзаби хӀисаб гӀелмуялъул кигӀан мухӀканлъиялда моцӀ цӀилъулеб заманги ва гьеб баккулеб тӀехьун заманги лъалеб куцалъ нилъер заманалде бакъ-моцӀалъул гӀелму цебетӀун бугониги, моцӀ бихьичӀони хӀисабалда мучӀай гьабун Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе байбихьи гьабунгутӀиялда чӀун руго гӀемерисел элда руго ханжи. ХӀисаб гӀелмуялда хадур гъолев гьебги лъалев чиясда, ШагӀбаналъул 29-абилда хадуб къо мухӀканго Рамазан моцӀалъул букӀин лъалев чиясда ва гьес бицаралда божулев чиясдаги хадусеб къоялъ кӀал кквезе тӀалъиялъул хӀукмуги, гьеб цохӀо имам ШафигӀиясул мазгьабалъул гӀалимзабаз жинди араб жо буго. ХутӀараб лъабго мазгьабалъул гӀалимзабаз гьедин абуларо, гьез хӀисабалда мучӀай гьабун кӀал кквезе ихтияр кьоларо, хӀисаб лъалев чиясеги, гьесда божулесеги ва цогидазеги. Гьебги буго церехун рицарал хӀадисазе гӀоло. Масала, цинги кӀал кквелъул, цинги кин кӀал кколел бицараб, цинги тӀехьалъур лъугӀана, цинги хӀисабалъул нилъеда бичӀчӀанаха, хӀисабалъул гъолъул лъалев чи вунани, гъолда цинги гъос жиндиего, гъосиеги хӀисабалъун кӀал кквезелъул, цинги гъосда божаразеги, гьеб нилъер мазгьабалда бугеб жо буго, цинги гъос кӀал кквеялъулха. Цинги кӀал кквезе кквеги, гъос бицаралда божарасда кквезе ккеги. Нилъер цинги гьаб заманалъ хӀакъикъаталда тӀехьалда хъвалхъуги гӀемераб хилаф, гӀемераб кӀалъай кколеб жо буго гьаб. Бищун цӀодораб жо цере ругел, тӀад ругел чагӀазда нахърилълъин руго, нилъеда билълъан букӀине, цо дагьаб бичӀчӀун букӀине хъваниги, нилъеца цӀехезе кколеб жо гьечӀо, алхӀамдулиллагь, цӀехезелъе гӀалимзабиги руго, тӀехь хъварав гӀадав. Цинги Аллагьас жидеда баракат лъеял имамзабиги руго, цинги церехъабиги руго нилъер, гьез абуралда нахъ рукӀин буго нилъер иш. Росулъ жаниб, цинги щивасда ракӀалде ккара-ккарасда, гьадин лъикӀ гурищилан цояв гагадун, дудин лъикӀ гурищилан цояв гагадун, росдал имамасул бетӀер биххизаби, ялъунани жал лъидали хадур ругин, пулан аскӀоб росдал чагӀаца ккун бугин, доб цо росдалца ккун бугин, дудин гьадинан батӀи-батӀи жал росулъ бикьизаби, гьеб кутакалда сурараб шаргӀалда дандеги кколареб рикьалаби кутакалда бищун рихараб жо бугоан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасде рикьалабиха. Гьелъ цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, цере ругел чагӀазда нилъеда, цере ругел цинги имамзабазда, гӀалимзабазда, гьелъул агьлуялда нахърилълъине. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.